Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 3 Zanvye. Nou konmans avek bann gran tit. Lapolis in raporte ki en zonm in ganny dekouver mor dan son lakaz Port Glaud. Lazans Swen Lasante pe reouver bann sant kot i teste lafyev apartir demen akoz en logmantasyon dan bann ka COVID. Departman Finans i anons serten sanzman an sa ki konsern taks lo bann propriyete imobilye pour bann etranze, ki enkli nouvo kategori lo lalis bann propriyete ki pa ganny takse e nouvo fason pour kalkil peyman sa taks. Dimoun avek dezabilite i kapab konmans fer laplikasyon avek Disabled Trust Fund pour ganny lasistans finansyel pour fer bann proze pour amelyor zot standar lavi. Dan larezyon, en pti baba fek ne in ganny trouve dan en bin lo en avyon Air Mauritius. E aletranze, Izrael i premye pei dan lemonn pour detekte en nouvo melanz viris COVID avek influenza ki'n ganny deklare konman Florona. Nou al lo bann detay aprezan. Lapolis in raporte ki en zonm in ganny dekouver mor dan son lakaz Port Glaud. Stasyon lapolis Port Glaud ti resevwar en koud telefonn ozordi ver 1h10 apremidi lo sa lensidan. Se en madanm ki ti alert en manm fanmir akoz dapre li, i ti santi en loder drol sorti kot lakaz sa msye. E apre ki zot ti'n kriy li plizyer fwa, zot ti ouver laport e vwar li anndan. Dapre manm fanmir, dernyen zour ki zot ti vwar li ti le 25 Desanm e i ti en dimoun ki ti annan problenm medikal. Apartir demen le 4 Zanvye, Minister Lasante pe reouver bann sant ki teste lafyev akoz en logmantasyon dan bann ka COVID-19. Bann sant ki teste lafyev ek sant vaksinasyon pou ouver ant 8h bomaten ziska 4h apremidi. An rezilta logmantasyon dan ka COVID-19 ki pe rekorde, Lazans Swen Lasante in anons reouvertir bann sant ki teste lafyev. Apartir demen le 4 Zanvye, sant ki teste lafyev Baie Lazare, Glacis avek Mont Fleuri pou reouver. Bann lezot sant ki pou osi ofer sa servis i Anse Royale, Anse Boileau, Baie Sainte Anne, kot Vye Lopital, La Digue e osi Stad Lanmizik. Bann sant vaksinasyon kont COVID-19 pour Anse Royale, Baie Olière, Anse aux Pins, Beau Vallon, Grand Anse Praslin, La Digue e osi Youth Health Centre, ki osi pou ranplas Sant Lasante Mont Fleuri, ki li i pe fonksyonn konman en sant ki teste lafyev. Bann sant ki teste lafyev e osi bann sant vaksinasyon pou ouver ant 8h a 4h apremidi. Lezot sant lasante ki pou kontinyen fonksyonn normal i Takamaka, Anse Royale, Anse aux Pins, Les Mamelles, La Rivière Anglaise, Beau Vallon, Baie Sainte Anne Praslin, La Digue, Baie Olière ek Port Glaud. E bann sant ki pe ofer servis 24 lo 24 i Anse Royale, Anse Boileau, Baie Sainte Anne Praslin e La Digue. E touzour an lyen avek sa sitiasyon COVID-19, Departman Komers dan Minister Finans in dir ki unit Import Export pou fermen demen le 4 Zanvye ziska Vandredi le 7 Zanvye. Sa pou permet bann prosedir contact tracing an liny avek gidans lasante ki an plas. Kliyan pe ganny demande pou servi en clearing agent pour zot bann prosedir permi. E pour okenn ka irzan, zot kapab telefonn 2722 524. Departman Finans pe azout nouvo kategori lo lalis bann propriyete imobilye pour bann etranze ki pa ganny takse. Sa i senk nouvo kategori ki sa departman in dir pa devret pe ganny takse. Sa departman in pran sa desizyon apre premye lannen ki taks lo bann propriyete imobilye pour bann etranze i ganny enplimante. Taks lo bann propriyete imobilye ti konmans ganny enplimante an 2020. Sa i bann propriyete ki pour bann etranze, parey later ek lakaz. Letan gouvernman ti entrodwir sa taks, ti deza annan serten leksepsyon. Sa i bann sirkonstans kot sa taks pa pou aplikab, parey si sa etranze in marye avek en Seselwa, e osi si sa propriyete in ganny konsidere konman en later komersyal oubyen endistriyel. Tou lezot propriyete ki pa tonm anba sa trwa kategori pe ganny takse. La, apre premye lannen ki sa taks in ganny enplimante, Departman Finans pe azout ankor lezot kategori kot sa taks pa pou aplikab. Sa i senk kategori ki konpri si en propriyete rezidansyel pe ganny servi konman akomodasyon pour travayer, si sa propriyete i annan en laspe konservasyon ouswa proteksyon lanatir ki Departman Lanvironnman in sertifye, bann propriyete ki ganny servi konman rezidans pour bann diplomat ouswa travayer lanbasad, propriyete etranze ki lenstitisyon finansyel i sezi pour rezon ki sa dimoun pa'n onor son lagreman avek sa lenstitisyon, e propriyete en etranze miner ki en Seselwa in adopte. Direkter Zeneral Taks ek Polisi Sektoryal kot Departman Finans, Seilina Verghese, in dir ki bann leksepsyon i pa neseserman pe ankouraz bann etranze pour aste plis propriyete, me i bann propriyete ki pa devret pe ganny takse. Ler ou get sa bann kategori, par egzanp, pour sa roz lanbasad, dapre Vienna Convention, nou pa sipoze pe takse, me selman sa nou pe enkli li la, zis pour fer li pli kler. Lo kote bann lenstitisyon finansyel, i pa byen ki mon'n pran sa, mon'n take over sa lakaz pour mon kapab vann, pour mon ganny mon larzan. Aprezan dan sa dele letan ki mon pe hold en buyer pour sa lakaz, mon pe ganny takse. Epi menm pour lakomodasyon, konmsi ou pe ankouraze ki sa biznes i pe take care of son bann staff, e osi i bon note ki anba non-monetary benefits tax, zot actually ganny sarze pour lakomodasyon ki zot ganny, ki zot donn zot bann staff. So, i pa vreman ki nou pe ankouraz plis etranze pour aste bout later, me selman i zis ki sa bann ki la i pou, konmsi i lo en serten kote kekfwa ou pa sipoze pe takse zot. Taks lo propriyete imobilye i a en to 0.25% lo valer sa propriyete. Annefe, gouvernman ti anmas 32.2 milyon roupi konman reveni atraver sa taks pour lannen 2020, e pour lannen 2021, bann propriyeter ti annan ziska le 31 Desanm pour peye. Akoz plizyer propriyete i ganny aste an deviz, sa departman in osi anonse ki peyman sa taks pou ganny kalkile baze lo to lesanz sa zour ki evalyasyon valer sa propriyete i ganny soumet kot zofisye ki ansarz evalyasyon, en evalyasyon ki ganny fer tou le 5 an, ki vedir baze lo to lesanz sa zour evalyasyon, sa taks 0.25% i ganny kalkile lo ekivalan valer sa propriyete an roupi. Dimoun avek dezabilite i kapab konmans fer laplikasyon avek Disabled Trust Fund pour ganny lasistans finansyel pour fer bann proze pour amelyor zot standar lavi. Bann dimoun ki pran swen avek dimoun avek dezabilite oubyen bann lasosyasyon ki travay pour dimoun avek dezabilite i kapab ganny form laplikasyon kot Minister Lafanmir, Lazenes ek Spor oubyen kot biro distrik. Bann dimoun avek dezabilite i ganny lasistans avek Lazans Proteksyon Sosyal, me zot osi kapab fer laplikasyon pour ganny lasistans finansyel avek Disabled Trust Fund. Bann proze ki zot kapab fer avek sa larzan i modifikasyon avek zot lanvironnman lakaz, aste lekipman pour vin pli mobil, lekipman pour ed zot tande ou vwar pli byen, lekipman pour ed zot devlop ou mentenir zot abilite rezonnen, lekipman pour ed zot avek zot bann aktivite toulezour, parey kwi manze, pennyen, e lezot proze ki pou dan zot byennet. Par egzanp, si en dimoun kot li son lasanmber pa ganny akse avek son lasanmber, sa fon i donn li sa opsyon pour i kapab fer sa renovasyon, i ganny sa sipor finansyel pour ki si dan wheelchair, i antre dan son lasanmber, dan son wheelchair i kapab pran son ben. Si bezwen rail, kekfwa pour li ganny sa sipor, depan dan son dezabilite, i gannyen. E fon osi i ede pour ki zot ganny bann lekipman, bann device li menm, ki ava ed zot, parey en dimoun ki pa vwar kler. Kekfwa zot pou bezwen braille pour zot kapab servi, ouswa en dimoun ki pa kapab tande, ki annan problenm vizyon, ki annan problenm ki pa vwar kler, ki annan pa tande li menm, zot kapab ganny bann lekipman, bann device ki ava kapab ed zot amelyor zot lavi e zot fason viv li menm. Tou le lannen, Disabled Trust Fund i ganny 400 000 roupi avek gouvernman pour finans bann tel proze. Sa lannen, zot in ganny 16 laplikasyon, zot in aprouv senk, lezot pa'n zwenn kriter ki demande. Kriter prensipal li menm i sertifye, en medical certificate li menm konmkwa sa dimoun i en dimoun avek dezabilite, ouswa konmkwa sa lorganizasyon, ouswa sa lasosyasyon i travay an relasyon avek bann dimoun ki annan dezabilite, ki bezwen montre en levidans konmkwa sa i zot konmsi. Msye Gerry in presize ki annan en komite nef manm ki verifye bann laplikasyon pour lasistans anba Disabled Trust Fund. Dimoun i kapab fer laplikasyon plis ki en fwa. Once ki komite in pran en desizyon, nou ganny kontak avek nou bann kliyan e zot annan 3 mwan pour zot fer en appeal once ki zot in ganny feedback si komite pa'n aprouv zot laplikasyon li menm. Menm dimoun avek dezabilite tanporer i kapab fer laplikasyon pour ganny lasistans anba Disabled Trust Fund. In annan en aksidan pa tro bokou letan pase lo pon obor batiman Espace. Dapre temwen, ti annan de dimoun dan sa loto e pasaze ki ti devan dan loto in raport lopital avek en pe blesir lo son lekor. Zot ti dan en Kia Picanto ki temwen i dir ti pe al ver lavil sorti direksyon Perseverance. Zot ti tap dan miray lanmenm lo pon, kraz bout devan lo kote pasaze e apre vir ver direksyon Perseverance. E nou al lo en lot size prezan, ankor en lot de Seselwa in konplet enn bann vwayaz pli difisil ki pa bokou Seselwa in deza akonpli. Sa i grenp montanny pli o dan Lafrik, montanny Kilimanjaro. Alexander Changsam ek Medora William ti parmi en group sorti klib Navy DXB Dubai e zot in fer sa parkour 5 zour pour ariv lo pik sa montanny, en hike ki Mowgli Safari Tours i fer. Sa de zenn i reste Dubai, me SBC in ganny sans koz avek zot e zot in partaz zot leksperyans. I'm at Uhuru Peak. This was the hardest thing I've ever done in my life. Oh my gosh. But so worth it. Preski pe mank lenspirasyon, byen fatige, me avek lafyerte, ki Medora William i ariv lo latet montanny Kilimanjaro, Uhuru Peak. Medora i dir ki pa'n zanmen mazinen si en zour i ti pou pe debout lo montanny pli o Lafrik, 5895 met oter. Sa i menm santiman ki son koleg Alexander Changsam i partaze. Zot toulede, de dimoun aktiv ki kontan marse e kontan al lo bann hike, zot lanmour pour leksteryer e lavantir ti fer zot sezi sa loportinite letan klib ki zot ti ladan Dubai, Navy DXB, ti propoz sa aktivite. En klib ki'n ed zot prepare pour sa traze, kot zot ti vwar zot pe bezwen mars 9 a 10 erdtan avan poze. Ti vreman, vreman dir, mon kapab dir keksoz pli difisil mon'n fer dan mon lavi. Nou'n konmans hike 1 er edmi bomaten. Mon rapel sot deor, so cold, mon bezwen met mon hand warmers dan mon lanmen. Mon rapel the feeling ki mon get par lao, mon annan zis zetwal, like, wow, hein? Wow. So, ok, kontinyen ale, kontinyen push one step at a time. Ou feel like, sa montanny i vreman a pik ki ou feel like ou pa kapab respire. E as and when ou monte, ou dekouver ou lafors akoz ou pe struggle, ou pe struggle avek breathing, ou pe struggle avek latet fer mal. Good thing mon ti annan Alexander avek mwan, e apre mon ti annan mon porter ki ti anmenn mon sak depi konmansman gate. In the first place, i en leksperyans unforgettable, kapab dir, just in short, it was a once in a lifetime opportunity. And i en keksoz ki touzour mazinen kekfwa en zour ava fer. Growing up, mon rapel letan mon teacher geography ti pe montre nou geography, it was always, "This is Mount Kilimanjaro, it's the highest peak in Africa," e dan lannen zola, it was always fascinating. Mon rapel mon teacher Beau Vallon, Miss Gloriette de Comarmond, the first time I saw Kilimanjaro was because of her, and I always was, like, a bit fascinated by it. So I think she would have been happy pour konnen son student in ariv laba anler. I ti en leksperyans tough. Sa mon pa pou kapab deny it. But at the same time, throughout the journey, throughout the hike, it's a very enlightening experience. Konmsi ou dan lanatir, ou pas atraver diferan faz pour ariv lo sa peak. There is the physical aspect of it, it's very tough. But there's the mental aspect of it. So mentally you have to be very strong and not think ki mon pe fer la, si mon pou arive fer li or not. You just have to do it. Alexander ek Medora toulede i dir ki sa traze ti enn ki ti entans, Me avek lespri pozitiv, determinasyon, zot in reisi fer li dan 5 zour. Letan nou pe al arive, you see the sign la, i annan kekfwa de trwa manrmay in arive, bann guide in arive, zot vin kriy ou, dir ou vini, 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 nou ti porte, napa pres pour nou arive. But you wanna go, but ou pa kapab arive, kanmenm i la devan ou, ou pe sey, mon pe vini, dousman, dousman. So even reaching it and just touching it, konman ou touse, and you just collapse, you try to catch your breath for 10 minutes, take a few pictures. So in the end, we made it. Ler mon ariv anler, mon rapel sa feeling like, did I do this? Like, mon'n arive. Apre ki mon'n realize mon'n arive, mon dir, wow, Medora, you unstoppable. Like, whatever ki pe vini la, I'm not scared of anything. Wherever lavi pe al anmenn mwan la, mon pe al zis avek en lespri, I'm unstoppable, nothing will stop me. Alexander ek Medora pa premye Seselwa pour grenp montanny Kilimanjaro. E nou asire, zot pa pou dernyen. Zot rekomande ki plis Seselwa i azout sa en challenge lo lalis keksoz ki zot anvi fer. I annan en ta Seselwa ki mon war zot climb isi, you know, Anse Major, Trois Frères, Copolia, you know, Mont Sechewa and all of that. And I don't see why not more Seselwa i kapab fer li. I know, going into it, we were not the first, because I read an article a few years ago, ti annan en msye ki ti'n fer li osi tou, but, and I'm pretty sure before that there must have been, you know, I know we're a small population, but sa bann letan ti napa Facebook pour share tou sa bann zafer. So it was, you know, a motivation to see sa msye in fer li, and dir, okay, why not? We'll try it. E ou krwar ou pou fer ankor? Mon krwar pa. I think this is en keksoz that you would do once. You don't know in the future, maybe en keksoz i kapab arive and you end up going with someone or en lot group konmsi. But at this point in time, no, I think I'll look for another challenge. Any Seselwa ki anvi ale, I push him to go. It's a once in a lifetime experience. E I will also add ki i pa en keksoz fasil. If you wanna do this, ou bezwen commit to it. Pour sa de zenn ki'n termin lannen avek en gro lakonplisman, zot deza pe mazin prosen lavantir. Enn ki pou anmenn zot sa fwa si, montanny Everest. E sa pe ganny planifye pour Me lannen prosenn. En parkour byen enteresan. Felisitasyon pour Alex e Medora. Fotespere zot kapab fer li lo Mount Everest. Lo kote sports, volleyball, zenn lekip Praslin Boys in fer resorti ki dan sa sezon 2022, zot pe mazin vin en lafors dan volleyball lo nivo nasyonal pour bann lekip dezyenm divizyon. Sa lekip pe osi demann serten led avek bann biznesmenn ki lo Praslin. Pour lekip Praslin Boys, zot fek formen lannen pase, laplipar zot volleyball pa nouvo pour zot. Annefe, zot in zwe avek kanmarad dan letan ki zot ti pe lekol Praslin Segonder. E sa letan zot ti anba gidans lantrener Sonny Athanase. Sa zenn lekip Praslin Boys in kapab reste ansanm gras a bon travay sorti kot Travis Ernesta. Aprezan zot priyorite se ki bann zwer i kontinyen swiv bann sesyon lantrennman, sirman la double zot zefor avek plis determinasyon, tou i posib pour fer en meyer sezon 2022. Sezon ki pe vini, sezon prosen, 2022, tou zwer i vini nou train. Mon krwar si nou training, tou konpetisyon ki federasyon pou organize, nou pou pran par ladan, si nou ganny sipor, parey nou dir, fer sa sipor ki nou pe espere. Bann dimoun osi ki anvi ed nou, vini, vin tap laport. Mon remersi Sir Denis osi, Anta osi, ki pe fer en bon pti pe zefor osi. Mon dir li mersi osi pour sa bann keksoz ki pe fer. Target 2022, tou lakoup ki federasyon in organize, mon krwar nou parmi nou osi. Praslin Boys, ek sa zenn lekip ki nou annan, nou la, nou pou fer li, nou. Lakoup pou anmennen Praslin. Praslin Boys lannen pase pour bann lekip dezyenm divizyon, zot fini konman sanpyon 4 kont 4 organize par Federasyon Volleyball. Sa zenn lekip ki baze Praslin, zot krwar ki lavenir sikse e reisi i dan sa bann kalite zwer ki zot annan. Bann zwer in pare pour donn tou. Aprezan, i depan sipor lo lezot ki kapab ede anmenn soutyen anver sa zenn lekip sorti Praslin. Nou pe demann ankor en pe lasistans, bann dimoun osi kapab vin ed nou, lekip i zenn ankor, mon dir, lekip i zenn, ed nou. Akoz federasyon osi in demann nou enn de bann, kekfwa pou annan de trwa zwer osi ki pou form par zwe 2023 dan sa lekip, e mon promet ou osi ki pou annan de trwa zwer dan sa lekip ki pou form parti zwe. Silvouple, ed nou. NSC, ed nou, donn nou en landrwa kot nou a kapab train, nou kapab zwe volleyball andan, en landrwa kot nou kapab, parey lespri, en pti pale pour nou, nou menm nou, ki otour nou kapab travel, vin en kou Praslin. Nou a fer nou home away, zis parey football i pe fer. Zis football ki mon anvi fer sa. Basketball osi, monte desann, apre akoz zot aret dan semen, napa problenm finansyel. E nou, nou a kapab bouz pli devan. Mon krwar nou pou fer byen. E se avek sa nouvel sports ki nou termin bilten. Mersi pour ki'n swiv nouvel. Bon komansman lannen travay pour bann ki repran travay demen e swiv bann konsiny lasante. Bonswar.